Azul, ansuf yes-wen i tikkelt nniḍen ɣer srid akkin seg Tizi Uzzu. Werǧin i walaɣ ayakini, jamais vu, i leɛmer i walaɣ ayen ay d-yerzan lɣaci am ass-akini, d akini i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, di temdint n Tizi Uzzu, di la gare, uliɣ-d di la gare anda d-wwḍen wi imezwura, qqleɣ-d d asawen, qqleɣ-d ami zdat la BNA, ufiɣ-d mazal leḥḥun wiyiḍ ad ṣubben d akessar, lweqt ideg teɣleq ar zdat, u mazal ttawḍen-d wiyiḍ. I leɛmer i walaɣ ayakini, ama di lweqt n MCB, ama di lweqt-nni n leɛruc. Ass-akini Leqbayel rzan-d s waṭas, mačči d kra, ɣer daki ar temdint n Tizi Uzzu. Akka i d-tettwalim di ttṣawra-kini, ahat ara d-twalim, ur ẓriɣ ara, ncallah, ur d-yeḍra ara un problème technique. Akka tura ar dihina, mazal rennun ttṣubbun wiyiḍ ar d akessar ɣer lǧiha n la gare taqdimt. Rzan-d di le campus n Ḥesnawa, di le rond-point 20 avril, akken s-qqaren zik. Syenna ṣubben ami d la gare anda tella tura tcemmaɛt, tacemmaɛt n 1er novembre, anda alfin n yismawen imeɣrasen llan dinna, ttwajerden dinna deg umkan-nni. Alfin n yismawen imeɣrasen, anda rzan ar dinna wid yerzan, rzan-d d tiwaculin, d igerdan, d imɣaren, d timɣarin, d imuḍinen, les handicapés, rzan-d merra, bɣan ad tbeddel lḥala n tmurt, bɣan ad ɛicen akken iwata di tmurt-nsen, mebla ma rran ar tmura tiberraniyin. Ihi, wakini, c'est un témoignage personnel, d ayen d-walaɣ, wwiɣ-awen-d ttṣawer, qqimet-d yid-neɣ di Kabylie News Télévision, anda ad d-twalim ttṣawra-kini. Ad ken-ǧǧeɣ tura s ttṣawra-kini en direct seg Tizi Uzzu, di tlemmast n Tizi Uzzu, akkagi ṭṭfeɣ-d di lǧiha n lbalkun-inu, ṭṭfeɣ-d lǧiha n jardin, akka tettwalim, mazal lɣaci irezzu-d, ileḥḥu, d lǧemɛa, xas, yeɛni, ass-nni ahat ulac ttawilat usiweḍ, meɛna imdanen heggan iman-nsen akken ad d-rzun, wa ad d-inin amek i ttwalin s les banderoles, s uɛeggeḍ, ficṭin, d tameɣra, bɣan diɣenni ad tbeddel, c'est le plus important, ilaq ad tbeddel, ilaq tamurt n Lezzayer tajdidt ad d-tlal, anda d tamurt n lḥeqq, d tamurt n leṣlaḥ, d tamurt n lxedma, d tamurt n lewqam, d tamurt anda kul yiwen ad yawi lḥeqq-is, mebla ma yella lefsed, mebla ma yella uqezzeb, mebla ma llant tjaɛal, mebla ma tella tukerḍa. Ilaq d aya i ttnadin akk Izzayriyen akk i d-yeffɣen, ffɣen-d ladɣa ugin wid iḥekmen, wid iḥekmen ar tura, nnan-asen: "Barka-yawen, ruḥet ad truḥem, tura ilaq d wiyiḍ ara yeṭṭfen tamurt, ara iseggmen tamurt, axaṭer kunwi ur tessawḍem ara ad tt-tseggmem." Ihi d wakini i d lmessage akken t-id-walaɣ, akka tettwalim ihi d ttṣawer i d-tettwalim dakini di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Ihi, ma tebɣam ad d-tuɣalem akka cwiya, ad awen-id-heggiɣ kra n ttṣawer ara d-twalim srid, ara d-twalim mbeɛd srid akini di temdint n Tizi Uzzu, ad d-twalim amek i tella, amek i leḥḥunt tlufa, amek i d-tella la marche akini, ad d-twalim kra n ttṣawer yessefraḥen, n lɛali, icebḥen, ad tent-id-twalim. Ihi, ad wen-iniɣ kan ihi tanemmirt. Ar mbeɛd ad d-nuɣal akk ɣef wayakini ɣef leǧwahi n 9 n yiḍ. Ma tebɣam ad d-tikim, ad d-tessiwlem, ad d-tinim ula d kenwi d acu yeḍran i tama-nwen, ama daki i tmurt, ama d anda nniḍen. Tanemmirt.